¿Qué tal, Eurocuriosos? ¿Cómo estáis? ¡Feliz verano! Ya hemos terminado lo que vendría a ser Eurovisión 2025. Estamos todavía con los últimos coletazos, con las últimas consecuencias. Estamos ya con el verano. Yo estoy con los focos pasando un calor ahora mismo tremendo. Voy a empezar a sudar de de un segundo a otro. Pero, pues nada, teníamos la esperanza o la sospecha de que quizás nos anunciaban Eurovisión Latinoamérica. Pues en principio parece que no. Pero el Junior, Eurovisión Junior, pues ya ha arrancado. Y Eurovisión Junior que se celebra este año en Tiflis, en Georgia, pero en diciembre. Si no recuerdo mal, creo que era el 13 de diciembre o algo así, pero bueno, por diciembre. Pero ya han arrancado los motores, ya hay varios países que están con recepción de canciones, con preselecciones, e incluso, pues por ejemplo, como es el caso de hoy, Albania ya tiene representante y canción. Ya han celebrado su festival Junior, donde eligen la canción para representarles en el Junior. Así que hoy venimos a reaccionar a esa canción, ese festival de Eurovisión Junior 2025 que se celebra en Tiflis y que por ahora, no sé si será la lista completa, puede que se amplíe. Pues tenemos estos países inscritos: Albania, Croacia, Georgia, Irlanda, Italia, Países Bajos, Macedonia del Norte, Polonia, Portugal, San Marino, España. Son poquitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bueno, yo creo que todavía alguno con suerte caerá más. Algunos países caerán más. Como veis, ya tenemos canción de Albania, Kronipula. La canción se llama Fruta Perime. La vamos a escuchar ahora y vamos a reaccionar a ella. Pero antes vamos a repasar, que siempre me gusta, un poquito del palmarés y de la historia del país, de Albania, en este caso en el Festival de Eurovisión Junior. Nada, como veis, empezó a participar en el Junior en el año 2012 con mala suerte porque quedaron últimos en su primera participación. Supongo que por eso luego se pensaron lo de participar en el 13 y en el 14, pero les vino bien volver. Su mejor posición, 2015, ese quinto puesto, con Michelle Arrapo y Dan Valle. Vamos a escucharla. Yo en el Junior, la verdad es que tengo mucha menos cultura porque pues me empecé a subir al barquito del Junior pues un poco con el canal. Entonces siempre descubro canciones con estas cosas. Esta fue la mejor posición de Albania en el Junior. Es como un reggae. Así como, o hawaiano, ¿no? Una cosa así. Sí, le faltan las coronas de flores y empezar a hacer bailecito hawaiano. No fueron con mucho presupuesto, llevaron a la chica, la pusieron en el medio del escenario y ahí que se quedó. Eso lo suelen hacer algunos países con el Junior. A mí me da mucha penita cuando hacen estas cosas, desde luego que sí. Vale, en los últimos años, pues en 2021 un puesto 14 con Nani Yegebrea y Stand By You. En el 2022 con Ketlian Giata un puesto 12. Vamos a recordar sus 3 últimas participaciones, que estas me deberían de sonar, porque estas sí que las he cubierto aquí en el canal. Pues como super escenarios enormes, estratosféricos y una niña en medio. Tirando mucho de voz.
confieso que no me acordaba. Yo esta canción seguramente la he cubierto en el canal, pero no me acordaba. En 2023, un octavo puesto, un top 10. Viola Gietzeli y Bota Ime. A ver si está, aunque solo sea porque es más reciente, a ver si me suena un poquito. Ah, sí, esta sí que me suena. Sí. No era de mis favoritas, pero luego la interpretación. En directo, pues bueno, tuvo su puntito. Pues sí, parece que el tema chicas con vozarrón les gusta bastante. Y bueno, el año pasado con Nicole Chabeli y Valesog quedaron en un séptimo puesto, lo que sería su segunda mejor posición en el Junior. Muy bien interpretada esta, desde luego que sí. Esta especie ahí de vals. No, muy bien, ahí en Madrid. Qué recuerdo, si es que fue ayer. Si es que a mí me da la sensación de que realmente de que fue ayer. Bueno, como veis parece que están teniendo predilección últimamente por llevar niñas. Este año también el Festival Junior de Albania lo ha ganado otra niña, Cronipula. Y pues nada, lo que sí que no sé es si la canción también será tipo melódica, vozarrón. Eso pues lo vamos a descubrir ahora mismo reaccionando a su actuación del Festival Ikengues Junior, ¿vale? La canción, eso, Fruta Perime. Bueno, voy a buscarlo, del albanés. Fruta perime. Frutas y verduras. ¿Me estás diciendo en serio que la canción se llama Frutas y verduras? Oye, nosotros teníamos canciones buenísimas, como la de Bon Bon Chip, la de Fruta Fresca. Que eso es un temazo. O sea, que la temática comida pues también trae grandes hitazos. Pues nada, vamos a ver qué tal esta canción, esta oda a las frutas y verduras que nos trae Albania esta niña. La niña este año, la niña por lo menos tiene cara de simpática, parece pequeñita y de que se lo está pasando bien. Vamos a ver estas frutas y verduras de Albania, a ver qué tal. Sí que es un poco... Es un poco rollo latineo. Ah, con coro. Sí que es un poco como toma mucha fruta fresca y verduras. Fruta perime. No comments. No comments. Madre mía, el estribillo. Lo que nos va a dar juego el estribillo este año. Vaya. Fruta y verdura. Luego lo explicamos. A los españoles nos va a hacer gracia esta canción.
Tiquito, tiquito. Pero me encanta el rollo latineo ahí. Tic, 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 tic. Fruta perime. Bueno, y este rollo, este flow. Pero y el flow este. ¡Ey, ey, ey! Tu puta. Fruta perime. Tu puta. Ti, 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 ti. La traducción en español podría ser me gusta la fruta. Muy bien. Cronipula. Bueno, la canción estaba muy divertida. Quitando, eso tiene ese momento teniente, ¿no? Quitando el momento teniente, que claro, en español, pues acabamos de tener un momento Serving Kant, con todos mis respetos. Acabamos de tener un momento pues de misspelling, o sea, o mispronunciation, o de algo que en otro idioma pues suena totalmente distinto en el nuestro, ¿no? Misher se llama, vale, Misher. Muy divertido, muy divertido. Quitando esa cosita que claro que llama mucho la atención, a mí me ha gustado muchísimo. Me ha parecido muy divertida el rollo latineo con el rollo rap. Ha estado graciosísimo. Habría que ver, pues eso, ¿no? El significado de la letra, pero de verdad que supongo que será la fruta y la verdura es lo más guay y es lo más divertido. Y muy bien, porque sé que es eso, es que es una canción muy de Junior. Me parece que es muy divertida. La niña tiene muchísima gracia. Y normal, yo lo que espero que sí que se le hagan, por lo menos sí que le hacen una producción así de cara ya a Eurovisión, una limpieza de cara y que saquen una versión de estudio así que, pues que tenga la producción un poquito más fina, pero tiene pinta eso de que la vamos a poder bailar así con ese rollo latino y encima tiene un momento así como un poco lo, aunque a nosotros si nos aprenderemos la canción pues nos va a resultar muy divertida de cantar, desde luego. Muy graciosa, Cronipula. Muy graciosa la niña. Me ha gustado mucho. Pues empezamos muy bien el Junior este año. Empezamos muy bien, con una canción divertida. Nada, pues déjame en comentarios qué te ha parecido esta primera canción para el Junior. No te olvides de darle a like, de suscribirte y darle a me gusta, porque bueno, es eso, durante el verano pues ya hay países como Países Bajos ya publican incluso las canciones que van a su preselección. Haremos seguimiento otro año más del Junior aquí en el canal, aunque todavía nos queda bastantes meses por delante para hacer el seguimiento. Nada, te doy un beso muy fuerte y te espero en el próximo vídeo del Junior o de lo que sea.